Mbak guyang-guyu Mbak. Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Wahyu Official ini Larejangkung audio bro. Nah di sana Cak Bidin, Cak Bidin Larejangkung, operator. Nunggu power bro. Ini pakai Predator turbo, produk dari Riswanda. 12 subwoofer dan T24 kanan kiri, yang sini 3, yang sana 3, yang tengah itu kalau nggak salah Tara bro. Atasnya 3W kalau nggak salah, sama Lumit juga. Putar jinglenya Larejangkung bro. Putar lagunya Bapak Larejangkung audio. Larejangkung Riswanda, malam featuring Riko Anja Music.
Larejangkung audio ini lightingnya dari Vino Lighting bolo 678 12 beam kalau nggak salah. Vino Lighting mau warning sekali bolo. Mbak gue yang guyu mbak.